Mejuah-juah man orang tua kami, kam kerina Saitun. I bas kita iarak-arak Tuhan kegeluhenta. I bas Ia natang-natang kita kerina mentasi wari-warinta. Sigejapken tuhu-tuhu, malem kel ateta. Dat kita gegeh, dat kita kepentaren, dat kita tuntunen i bas Tuhan si ergaken kita i bas kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina, i bas kita memasuki pelaksanaan PA Saitunta minggu enda, erpengendes erpengarapen kita man Tuhan. I bas pengarak-ngarak Dibata nandangi kegeluhenta kerina, ipengasupNa ka kita tole ngangkai ras ndalanken sura-suraNa i bas kegeluhenta kerina. E maka i bas si e sipindo ka gegeh man Tuhan, gelah arah Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, berekenNa denga gegeh si mbaru ras kengasupen i bas ngangkaisa. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami melala bujur, Tuhan. Mbelin kal pengarapen kami penampatNdu si negu-negu kami. Ajari kami tetap guna banci nggeluh i bas kebenaren ras tuntunen Tuhan si nemani kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, mari sioge erpalasken kitab 1 Korinti pasal 12 ayat 4 seh ku bas ayat 6, ogeken kami kata enda man banta kerina. Erbage-bage pemere kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e, e me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Enda me ia Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Nande bapa turang ras senina, mejuah-juah man bandu. Dame i bas Dibata nari tetap nemani kam kerina i japa pe kam ringan. Malem ateta seh i bas paksa enda. Penampat Tuhan la erleka i bas kalak si erkiniteken, i bas kalak si tetap mengandalkan kuasa dan kebenaran Tuhan, si menopang kegeluhenta seh maka lit denga kengasupenta sampai saat ini i bas mbere dirita, waktuta, kegeluhenta, guna mpermuliaken gelar Dibata. Si menjadi tema i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda e me kap, erbage-bage pemere, erbage-bage tanggung jawab. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Adi ngerana kita kerna kai si banci silakoken i bas kegeluhenta, adi sinen i bas kategorial Saitun, tentu kengasupen e pe berbeda. Fokus tujuan hidup pe berbeda. Tapi amin pe lit perbedaan kengasupen, cara berpikir, cara pandang, menyikapi kegeluhen si berbeda lit bas kita, tapi perbedaan e enggo menjadi sada tujun i bas Tuhan, i bas kita rusurna ngikuti Kata Dibata, mbereken pengajaren, ngelayasi pusuhta, gelah i bas kerina pemere-pemere Dibata man banta kerina sipakeken guna kemulian gelar Dibata sebagai sumber pemere si ialoken kita i bas kegeluhenta. Masuk kita ku bas perikopta enda si menjadi bahan PA Saitun GBKP. Adi sipepayo kitab 1 Korinti pasal 12 ayat 4 seh ku bas ayat 6, si menjadi pokok perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta. Adi sinen secara umum, kata enda menyikapi tentang pemere Kesah Si Badia man manusia. Adi sipepayo ku bas kengasupenta, terjeng i ja kin kapndu kengasupenta ndalani kegeluhen enda? Adi kita berfokus ku bas kengasupen ndalankenca, mikirkenca, merancang kehidupan kita, sangat terbatas kita kerina kekelengen kami. Tapi dalam keterbatasan si lit i bas dirita, Lit paksana ketika Roh Allah Kesah Si Badia, si nampati kita, si negu-negu kita, erbanca keterbatasen e, banci sidalani kerina arah penampat Dibata man banta. Jadi penampat e labo erbanca kita meganjang rukur, labo erbanca kita lupa kerna pemere Dibata, labo erbanca kita tidak rindu akan kebenaran dan kuasa Tuhan, tapi justru i bas kita ngaloken pemere Dibata i bas kegeluhenta, semakin megegeh kal kepeken pengarapen ras kinitekenta guna bersyukur kepada Tuhan. Guna makeken pemerena e, gelah la hanya sipergunaken man banta, tapi pemere-pemere Dibata e banci sibagiken man temanta manusia guna pehaga Dibata. Adi sipepayo perikopta enda, ayat 4. Si utama iangkatna i jenda melala pemere-pemere kesah i bas kegeluhen manusia. Rikutken uga akap Dibata payo ras ngasup kita ngaloken pemere e, lit kerina titipen pemere Dibata man banta. Tapi inget, e kerina pemere kesah nge man banta. Sehebat apapun kita, uga buena pe kengasupenta ngelakoken sada hal, itu adalah karunia yang Tuhan berikan kepada kita. Adi siingetlah poin pertama enda, la kap banci kita meganjang rukur. La banci kita sombong. La lit dalanna kita enda merasa diri kita hebat. Tapi i bas si e kerina silakoken ulih pemere e, gelah tangkas i bas perbahanenta bahwa sumber pemere e adalah pemere i bas Kesah Si Badia nari. Alu bage, ibabai kita erpalasken ayat 4 enda, ngergaken, naksiken, mereken dampak si mehuli i bas ulih Kesah Si Badia si lit i bas dirinta pribadi lepas pribadi. Poin kedua, i bas ayat 5. I bas ayat 5 pe iangkatken i jenda e me kap dahin guna mereken penampat. Melala kal kalak si man sampaten. Engkai maka akapndu lit lalap jelma si man sampaten? Gelah i je me sibuktiken pendahin Kesah e, mereken kengasupen man banta guna nampati. Sebab i bas nampati e, tentu enda sada wujud pendahin Kesah Si Badia lit bas kita. Artina kekelengen kami, amin pe melala nge lalap jelma si man sampaten, tapi itu adalah pekerjaan Tuhan, ibereken Dibata modal kengasupen man banta, gelah sidahiken kai si ibereken Tuhan kengasupen man banta arah pemerena i bas nampati. Kengasupen nampati e pe rehna i bas Dibata nari. E makana i bas ayat 6, erbage-bage dahin si man dahinken, la sada dua la telu, tapi erbage-bage. Tapi semua pekerjaan yang bermacam-macam itu tidak terbatas cara Dibata guna erdahin arah pemere si iberekenNa man banta. Jadi, i jenda mbabai kita, la lit istilahna enggo bias, latih, lanai kungasup. Bas kinilangasupenta e adi nggit kita, lit Kesah Dibata si njamin kita, si negu kita, ras bereken kesempaten man banta kerina. La pernah kita ipediat Dibata ndahiken dahinNa tanpa ada modal yang Dia berikan kepada kita. Dia suruh kita mengerjakan pekerjaannya, Dia suruh kita untuk memberitakan tentang Dia, tapi kengasupenta, modalta guna si e kerinana, enggo leben titipken Tuhan man banta. Jadi, uga kita maka sieteh lit pemere Dibata e man banta, sering-seringlah melakukan perlakuan dan memberikan pekerjaan yang baik. Sering-seringlah kita mengasah diri kita, rusur sipraktekken dahin-dahin kekelengen, dahin-dahin nampati, dahin-dahin si mehuli, si erbanca Dibata terberita. Alu bage, adi rusur siasah kemampunta, dungna terasah, dungna tambahi Dibata E maka pemere-pemere e labo gunanta saja, tapi erguna pe man kalak si deban. Jadi erpalasken PA Saitunta minggu enda, ibabai kita tole enda, erpengangkan maka Dibata mereken erbage-bage kepentaren. Dibata em buktina Ia ncidahken keleng atena man banta. Dibata ncidahken sebagai bukti Dia tidak meninggalkan kita. Dibata ncidahken diriNa sebagai sumber segala pemere si ianugerahkenNa ku bas kerina kegeluhen anak-anakNa. Bage ka pe tole kekelengen kami. I bas kita ngikuti PA Saitunta enda, ibereken kengasupen, sialoken pemere si rehna i bas Dibata nari, si iberekenNa man banta guna sipakeken i bas kegeluhenta, guna ncidahken sumber pemere ntah pe talenta e Dibata si merekenca. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, ibabai kita dengan metode PA e maka, daftarkenlah talenta si lit i bas Saitun, janah aksi kai si banci ibahan rikutken talenta si lit guna ncidahken kiniulin man sekelewet. Contoh, lit Saitun si sikap kal nggule. E maka banci siarihken ras kerina anggota Saitun guna erbahan nasi bungkus janah bagikenca man si napui dalan raya, tukang beca, reh ku panti asuhen ras si debanna. Artina enda man bandu kam orang tua kami. Arah contoh enda, la kal kap mesera ndalankenca. Beluh erdakan elo mesti daging kal ngenca banci siolah ntabeh. Tapi sikap nanamna erkiteken pemere talenta e lit bas kita. Dengan bahan yang sederhana, bisa diramu dengan baik erkiteken pemere Dibata e, bereken sada kengasupen man banta, bereken sada inovasi i bas kita mengolah sada hal si banci inanami kalak si deban. Melala contoh si banci enda silakoken i bas kita pulung, gelahna kam kerina orang tua kami ngergaken pemere Dibata e ras ipergunaken guna kalak si nterem asa ngasupta janah sipermuliaken gelar Dibata. Selamat mengikuti PA Saitun, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan, pasu-pasu kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun kami enda, sehat mejuah-juah kerina orang tua kami i bas keleng atendu si ngarak-ngaraksa. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.